Kaya oku kakahu. Where are my clothes? Kaya taku peke. Where is my bag? Kaya taku tina mo te kura. Where is my lunch? Kei te whakareri au mo te kura. Kua horoia toku kanohi. Have I washed my face? Kua paraihehia oku niho. Have I brushed my teeth? Kua herua oku makawe. Have I combed my hair? Kei te whakareri au mo te kura. Kua kai au e taku parakuhi. Have I eaten my breakfast? Kua whakapai au e toku ruma. Have I cleaned my room? Kua awhi au e toku mama. Have I hugged my mum? Kei te whakareri au mo te